Yaꞈ shaˉ naˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ Caˬ laˇ nyi ma awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ le, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ te piˇ chehˇ ve le, hk'awꞈ liˇ yuˬ tuˬ ve te chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ mvuhˇ paˍ awˬ hoˉ lehˬ le ngaˬ pa yoˬ le. Yaꞈ shaˉ naˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ Caˬ laˇ nyi ma awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ le, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ te piˇ chehˇ ve le, hk'awꞈ liˇ yuˬ tuˬ ve te chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ mvuhˇ paˍ awˬ hoˉ lehˬ le ngaˬ pa yoˬ le. Nawˬ hui awˬ pawˆ g'a te huˉ a ve le chaw paˆ awˬ ve a. Yaˇ nehˬ le chaw mawˇ htaꞈ awˬ liˇ te piˇ ve le, iˉ kaˆ chiˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ piˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh chaw mawˇ htaꞈ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve le awˬ liˇ te ve. นี่ก็เป็นพิธีดำหัวผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีผู้น้อยเนาะ เด็กเยาวชน มาดำหัวขอพรผู้สูงอายุอะค่ะAwˬ chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le k'o, a pa piˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˇ piˇ laˇ sheˍ le. A pa piˇ maˇ heˆ k'o, bon k'awꞈ daꞈ te. A la teˇ g'aˇ le le a ciˉ daꞈ kaꞈ, laꞈ sheh caˇ piˇ laˇ le. Oˇ teˇ moˍ a laˬ k'o, oˇ teˇ moˍ kaꞈ, co paˆ hk'awꞈ nawˉ ceh teˇ moˍ a laˬ law. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ, ceˇ caˬ awˬ hoˉ naˬ leh hk'e, hk'e le kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ le kaꞈ le, iˉ kaˆ chi te ve yoˬ le. Teˇ nyiˇ, teˇ nyiˇ shehˆ, teˇ nyiˇ. Peuˬ laˇ. Nawˬ hui awˬ pawˆ g'a te huˉ a ve le chaw pawˆ ve aˬ. Yaˇ nehˬ le chaw mawˇ htaꞈ awˬ liˇ te piˇ ve le, kaꞈ chi piˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ piˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ leh chaw mawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tcuhˉ piˇ ve le awˬ liˇ te ve. นี่ก็เป็นพิธีดำหัวผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีผู้น้อยเนาะ เด็กเยาวชน มาดำหัวขอพรผู้สูงอายุอะค่ะ Awˬ chawˇ awˬ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le k'o, a pa piˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˇ piˇ laˇ sheˍ le. A pa piˇ maˇ heˆ k'o, bon k'awꞈ daꞈ sheˍ. A la teˇ g'aˇ le le a ciˉ daꞈ kaꞈ, laꞈ sheh caˇ piˇ laˇ le. Oˇ teˇ moˍ a laˬ k'o, teˇ moˍ kaꞈ, co pawˆ hk'awꞈ nawˉ ceh teˇ moˍ a laˬ laˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˍ, ceˇ caˬ awˬ hoˉ naˍ leh hk'e, a liꞈ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ le yaꞈ nyi iˉ kaˆ tsuhꞈ piˇ ve yoˬ le. Teˇ nyiˇ shehˆ, teˇ nyiˇ. Peuˬ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ chaw maˇ jaˇ mehˍ le, pyawˬ jaˇ mehˍ, heuˆ jaˇ mehˍ le, haˉ lo laˇ le. Hk'a pawˆ chi pawˆ chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi sha jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ ma kaꞈ Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh, pawˆ iˉ nawˬ te chehˇ awˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Haˉ te le taˇ jiˇ a laˇ sheˍ le, haˉ te a sheˍ le nyi sha jaˇ le. Awˬ ha htawnˍ ha le. Nyi sha jaˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ haˉ lo laˇ mehˍ, haˉ lo laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Haˉ lo mehˍ, Facebook hpawˇ awˬ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le heuˆ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ kaꞈ heuˆ jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ cehˬ hawˉ chaw biˇ awˬ le teˇ pawˆ lehˬ le, hk'awꞈ cehˬ hawˉ chaw biˇ awˬ mehˍ le. Nyi sha jaˇ le. Nyi laˇ mehˍ le, hk'aˬ ma heuˆ ve nyi laˇ mehˍ le, nyi sha jaˇ. Hk'e k'ai le lawˇ paˍ, yaꞈ nyi nawˬ kaꞈ k'aˬ hk'e chehˇ awˬ lawn neˬ. Hk'e te, hk'e te, hk'e te. Tawˇ kaꞈ yaw piˇ k'oˆ ma, gawˬ jaˇ maˇ hpehꞈ. Heuˆ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ha lawˬ, chi teˇ hkui ha lawˬ mehˍ, hk'awꞈ cehˬ teˇ peuˬ lo taˇ hpaw toˇ chehˇ, taˇ jo chehˇ le. Awˬ chehˇ kaˇ chehˇ ve la k'o, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui chaw bawˬ hpehꞈ ce mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ha lawˬ laˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e paˍ k'o hk'aˬ hk'e chehˇ ve le. Pawehˇ te paˍ k'o pawehˇ te chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi awˬ nyiˇ shehˆ moˍ gaˬ la awˬ lawn le. Saˍ laꞈ Sawˉ hpaw, Sawˉ hpaw, Laˇ huˍ nyiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ ve Laˇ huˍ ma le naˍ. Mehˍ ceˇ awˬ ve Laˇ huˍ ma ceˇ mehˍ le. Mehˍ ceˇ awˬ laˬ ve laˇ viˉ ma nawˬ kaꞈ. Mehˍ ceˇ awˬ ve Laˇ huˍ ma iˉ daꞈ jaˇ lawˬ le. Gawˬ e kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ leh awˬ shehˍ ma kaꞈ gawˬ e te leh daꞈ jaˇ lawˬ le. Chi k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve, cehˬ k'oˍ dawˇ leh pawehˇ te shehˍ ma Laˇ huˍ ma k'oˆ ve yawˇ yoˬ mehˍ le. Cehˬ k'oˍ dawˇ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma le. Cehˬ k'oˍ dawˇ paˍ maˇ miˬ awˬ laˬ ve ceˇ le, teˇ g'aˇ. A lo ngaˬ hui taˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ nga e law mehˍ. Pawehˇ naw te laˇ k'o daꞈ jaˇ law. Awˬ shehˍ ma awˬ shehˍ ma daꞈ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui to la leh, heˆ heˆ naˇ naˇ te teˇ yanˇ htaˇ le awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw naˬ ve kaꞈ na e ve te le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ hk'e ceh tiˉ cawˬ lawˬ le, ngaˬ hui caˇ yaˇ dawˬ yaˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e mui a ve teˇ hpaˍ ha k'awꞈ to la leh awˬ hk'e hiˇ hiˇ naˇ naˇ te la loˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e liˇ liˍ, kaꞈ nuˇ, DJ leh awˬ hk'e awˬ baˬ ve Laˇ huˍ ma nyiˇ g'aˇ le. Oˇ, cehˬ dawˆ paˍ teˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ law mehˍ le. Shehˍ hehˆ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ, bon lo dawˆ k'oˍ paˍ teˇ, bon lo dawˆ k'oˍ le, bon lo dawˆ k'oˍ, bon lo k'oˍ dawˆ paˍ k'oˆ ve kaꞈ k'oˆ piˇ law le. Hui jaˇ mehˍ le, haˉ te law te le kaꞈ hui jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui te chehˇ ve kaˇ laˇ miˬ chaw kaꞈ nyi chehˇ law le. Ha lehˬ ve mehˍ, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ le. Kawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. A lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpu a shaˉ paˍ kaꞈ pawehˇ te jaˇ mehˍ le, awˬ tcuhˉ ma naˬ ve kaꞈ na yoˬ hehˉ. Awˬ baˬ meuˇ a chehˇ teˇ moˍ kaꞈ ha loꞈ la-o le, ha loꞈ la-o. Taˇ caˇ chehˇ a mehˍ teˇ hkui, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ kaꞈ kaꞈ caˇ ve tiˉ te chehˇ le k'o, awˬ shehˍ ma lonˉ hpoꞈ taˆ k'ai la ve le. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ kaꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui pawehˇ hk'a lehꞈ te k'o, g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ la ve le. Hiˇ hiˇ naˇ naˇ te k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve le a ciˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ g'a leuˆ ve le pawehˇ te kaꞈ. A lo lo lo, neˇ puiˉ jaˇ mehˍ le. Neˇ puiˉ jaˇ ve chaw. โทรศัพท์ taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ le, โทรศัพท์ te yaˇ maˇ gaˬ e teˇ hkui ไลฟ์สด te chehˇ ve yoˬ le. Laiˉ miˬ nyi chehˇ leh le, laiˉ miˬ nyi chehˇ leh. Hk'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ leh nyi chehˇ ve le. A moˍ paˉ keu a laˇ le, teˇ hkui k'oˆ keu a laˇ. Teˇ pawˆ choˬ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ nyi nyi le. Saˍ laꞈ caˍ laˇ k'awˇ a leh hk'e hpaˍ hk'e chehˇ lawˬ le. Oˉ k'oˍ g'awˇ ve oˉ k'oˍ muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ g'a hpawˇ jawˬ a leh chi hk'e te leh caw lawˇ caw lawˇ te oˉ k'oˍ g'awˇ ve kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le. Laˬ tuˬ hpawˇ nyi chehˇ ve nyi sha jaˇ ce le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ, nawˬ hui hk'e le maˇ heˆ le, nawˬ laˬ tuˬ hpawˇ le. Kaꞈ liˇ miˬ chehˇ leh nyi chehˇ ve ce le. Ngaˬ hui kaˇ laˇ e maˇ chaw kaꞈ haˉ loꞈ la leh haˉ te maˍ piˇ la le, chi htaꞈ pa taw laiˉ miˬ nyi chehˇ lawˬ le. Teˇ tehˉ peuˬ teˇ tehˉ ha te k'ai le taˇ jehˇ a le, awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le ngaˬ hui. Mvuhˇ lawꞈ hk'aw awˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ lawˬ. A lo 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 lo. Eˬ le ngaˬ hui Facebook hk'aw maˇ heˆ le. Awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yoˬ laˇ, hk'aˬ hk'e ve nyi gaˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma k'awꞈ hpehˇ leh naˍ. Nyi sha jaˇ mehˍ le, nyi sha jaˇ. Lawˬ hk'e-oˬ, awˬ ngaˬ saˍ lonˉ kaꞈ oˇ baˬ loꞈ la yuˬ te chehˇ law mehˍ le. Saˍ lonˉ a yoˬ laˇ kaꞈ loꞈ la yuˬ te chehˇ law le, a meh teˇ chi teˇ lehˬ le hkawehˇ gaˬ k'o laˬ tuˬ ve yoˬ kaꞈ. bon yaˇ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ maˇ leuˇ leh awˬ hk'e, maˇ mehˉ k'ai tuˬ ve, teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ taˍ uiˍ leh awˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'ai le, DJ nawˬ kaꞈ tawˇ teˇ peuˬ yaw. Nawˬ ve chaw teˇ hkawˇ chi awˬ daꞈ jaˇ le le. Nawˬ kaꞈ pawehˇ te puiˉ leh ngaˬ nyi a ve k'oˆ yoˬ. Yoˬ. Yoˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e la ceˇ le. Mehˆ suhˍ nyi hk'aˬ hk'e te mawˬ le yawˇ. Mehˆ suhˍ kaꞈ mehˆ kehˬ lonˉ tcuhˉ lawˬ le na tawˆ e te leh yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, loˬ ho hk'e taˇ ca te law mehˍ, co miˇ ma taˇ ca gaˇ e law mehˍ ce le. Awˬ ceh maˇ cawˬ k'o, Facebook hk'aw chehˇ daꞈ hpehꞈ ve naˉ le, Facebook lawˬ hpehꞈ ve naˉ, Line lawˬ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ law k'o g'awˬ leh pawˇ te la kaꞈ maˇ hpiˆ mehˍ le. G'awˬ chehˇ laˇ leh pawˇ te la, cawˬ taw hk'awꞈ cehˬ hawˉ lo pawehˇ te la le. K'aˬ hk'eˆ la le. Oˇ hk'e yaꞈ nyi maˇ hpiˆ. Oˇ, ha lehˬ tuˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui saˍ lonˉ a yawˬ laˇ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ nawˬ. Pawehˇ te la te. Awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ la k'oˆ nawˬ, a te hk'a lehˬ. Ngaˬ hui caˇ laiˉ maˇ ve yaˇ miˇ haˉ yoˬ le, chi teˇ mawˬ yaˇ miˇ haˉ ehˉ. Chi awˬ yaˇ miˇ haˉ lonˉ. Chi awˬ teˇ awˬ hk'e yaˇ miˇ haˉ lonˉ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve nyi. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le, chi ngaˬ hui Laˇ huˍ shi aˉ poꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'e yaˇ miˇ haˉ yehˇ mehˍ chi teˇ hpaˍ. Awˬ baˬ mvuhˇ yeˬ ve laˇ, ca poˬ tcuhˉ laˬ ve naˍ. Yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ a hkaˍ paˍ kaꞈ pawˆ teˇ la k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ chi teˇ lehˬ le. A lo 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 nyi ca jaˇ mehˍ. Teˇ hinˉ na na te puiˉ ve nyi ca jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ le. Pawehˇ te laˇ nyi ca jaˇ ve. A lo, nyi sha jaˇ. Vuiˬ k'aˉ hk'a leh vuiˬ a leh te laˇ ve, kawˇ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chi teˇ maˬ hk'e htaˇ kaꞈ k'o le, awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, a hk'e laˬ mehˍ le, oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ g'awˇ puiˉ ve kaꞈ na e ve ce, chi hk'e htaˇ hk'awꞈ htaˇ k'o le. Ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˍ laˇ awˬ leh te k'ai chehˇ ve le. A lo, saˍ laꞈ nawˬ ve hk'aˬ hk'e chi teˇ maˬ hk'aˬ ma k'oˆ leh nawˬ meh ceˇ k'oˆ a le. Chi laˇ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chi kaꞈ, awˬ hk'e awˬ cawˬ, aˉ cawˬ piˍ liꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ cawˬ piˍ liꞈ. Aˉ cawˬ piˍ liꞈ kaꞈ uˉ te law mehˍ. Laˇ huˍ shi ve ceˇ mehˍ le. A naˉ ma nehˉ, a naˉ paˍ nehˉ, a naˉ ma nehˉ hui ve pawehˇ law le. A loˍ laˇ mehˍ, a naˉ ma nehˉ teˇ moˍ kaꞈ a loˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ awˬ meh ceˇ awˬ laˬ ve le. Saˍ laꞈ daꞈ yiˍ k'oˆ nawˬ yuˬ laˇ. Maˇ heˆ, laˇ awˬ meh ceˇ awˬ laˬ ve Laˇ huˍ paˍ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ le vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve dawˇ suh kehˬ mvuhˇmiˬ awˬ le. Chi teˇ g'aˇ awˬ le saˍ laꞈ suˉ hpo k'oˆ ve yawˇ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ nyiˇ awˬ moˍ, Laˇ huˍ nyiˇ saˍ laꞈ le huiˉ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ha lehˬ jaˇ ceˇ tawˇ kaꞈ yawˇ maˇ tawˆ ceˇ le. Nyi sha jaˇ mehˍ le, haˉ nyi laˇ le. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htawˇ, caˉ te chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e paˍ awˬ hoˉ lehˬ ngaˬ pa yoˬ le. Aˬ bawˉ caꞈ uiˍ k'oˆ ve yawˇ yoˬ mehˍ le. Caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ te a ve le. Aˬ bawˉ caꞈ uiˍ chi awˬ hk'e, teˇ maˬ ve teˇ ve leh nawˉ ceh ve hk'aw, ngaˬ kaꞈ dawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hk'e ve Shuˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ pa yoˬ le, hk'aˬ hk'e paˍ awˬ hoˉ ve. A shu yawˇ awˬ pa kaꞈ g'a chiˇ mvuh piˇ ve. Teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ, awˬ meh kaꞈ maˇ lawˇ ngaˬ hkawˇ, saˍ laꞈ caˬ htawˇ le, saˍ laꞈ caˬ htawˇ le, yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ aˉ poꞈ ve kaꞈ, veu leh le, hk'aˬ hk'e chehˇ ve le. Shawˍ paˇ ve le aˬ bawˉ, aˬ ma le, aˬ bawˉ kaꞈ k'oˆ le, yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e paˍ awˬ hoˉ yoˬ le. Ngaˬ pa awˬ hpawˇ yoˬ le, shuˍ jaˇ ve le yawˇ kaꞈ le. Chi k'o le ngaˬ hui teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo le. Teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ aˬ ma hk'aw lo, yawˇ kaꞈ ngaˬ meuˇ leh hk'aˬ hk'e puiˉ jaˇ awˬ lawn le. Yawˇ kaꞈ tawˇ ma naˍ leh k'oˆ ve hkawˇ tiˍ jaˇ le. Yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ g'a cuˇ lehˬ laˇ awˬ lawn. A lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o hk'e, yaˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la mehˍ le. Cawˬ paˇ ve ngaˬ hui ve puˍ cawˇ le. Awˬ viˉ paˍ liˇ cawˇ le, puˍ cawˇ liˇ cawˇ yawˇ kaꞈ a loˬ, liˇ la daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ baˬ maˇ baˬ ve naˍ maˇ suh. Liˇ la daꞈ jaˇ. Nawˬ kaˇ ve a ci. Nawˬ maˇ hkawˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ la ve yawˇ kaꞈ. A te shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ la. A loˍ la le chaw paˇ awˬ. A piˇ teˇ moˍ, a suhˍ caˇ te ve k'awꞈ nyi a shaˍ le. Awˬ tehˬ ma daꞈ jaˇ ve chaw ngaˬ piˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve awˬ e le, chaw le ngaˬ piˇ yoˬ le. Chaw kaꞈ a suhˍ caˇ te chehˇ ve le. Chaw k'awꞈ nawˇ ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ve awˬ viˉ ma teˇ moˍ le. Teˇ g'aˇ awˬ dawˇ shaˍ kehˬ laˬ ve laˇ. Mehˍ tehˇ awˬ laˇ, mehˍ tehˇ awˬ, mehˍ tehˇ awˬ laˬ ve le. Chaw ngaˬ e awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma le. Teˇ g'aˇ awˬ dawˇ shaˍ kehˬ laˬ ve yoˬ le yawˇ kaꞈ le. Cawˬ paˇ ve saˍ laꞈ ma fehˉ le le. Haˉ nyi la mehˍ, nyi taˇ jaˇ le. Cawˬ mehˍ tiˉ awˬ laˬ ve Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma ehˉ le. Hk'e te leh Laˇ huˍ nyiˉ le, saˍ laꞈ suhˉ k'oˆ geh awˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. A lo yawˇ a laˇ yoˬ ceˇ le. Caˇ kuiˬ a ve yawˇ e ve naˉ le, chi hk'e te yawˇ a laˇ k'o, kaꞈ teˇ hkui k'o awˬ chi ma ma caˇ mehˍ ve le, caˇ kaꞈ ve le. Nyi taˇ jaˇ mehˍ le, nyi taˇ jaˇ, nyi la mehˍ, k'oˆ a laˇ ve le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ shehˍ ma uiˍ ve i ve kaꞈ nyi taˇ jaˇ le, pawehˇ la te a laˇ k'o. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ g'aˇ caˇ la yoˬ law mehˍ le. Ha tuˬ leh te g'aˇ la mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui maˇ g'a te g'aˇ la le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ g'a hiˆ yuˬ ve le. Hk'e awˬ ve laˇ hk'e lehˬ, aˉ hpeˇ mehˍ. 11 naˍ riˍ hkawehˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw loꞈ la ceˇ mehˍ. Mawˇ haˉ chehˇ ve chaw kaꞈ tehꞈ leh haˉ loꞈ la le. Ca chehˇ ve chaw kaꞈ tehꞈ leh haˉ loꞈ la le, teˇ g'aˇ le le haˉ loꞈ la le. 11 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ geh hu te aˉ k'o le awˬ maˇ ca ceˇ le, saˍ g'uˇ awˬ ca yoˬ ceˇ mehˍ. Chi k'o Laˇ huˍ paˍ ehˉ le, Laˇ huˍ paˍ ehˉ. แล้วโทรศัพท์แม่มีไหน ไปเอามา ไปเอาโทรศัพท์แม่มาก่อน ไม่ได้ ไปเอามาก่อน โทรศัพท์แม่หาย Yaꞈ nyi haˉ ehˉ chi nyi g'a hk'a dehꞈ nyi a nyi le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shuˍ daꞈ jaˇ mehˍ. Paˍ hpehꞈ le yawˇ ma le, teˇ g'aˇ awˬ e le, awˬ e awˬ yaˇ pawehˇ te maˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ paˍ pawehˇ maˇ te laˇ mawˬ heˆ mehˍ Laˇ huˍ paˍ. Nawˬ meh tawˇ yaw-e. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn jiˬ daꞈ chehˇ le naˍ. Teˇ hk'awꞈ uˉ hk'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e le g'a ha lehˬ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ bon yoˬ le. A lo G'uiˬsha jaˇ mehˍ chi ve a. Yaꞈ nyi sheˍ le. Tehꞈ dawˇ paˍ kaꞈ ehˉ paw te leh tehꞈ dawˇ la ve le nyi le. G'uiˬsha jaˇ. Ha tcuh la, ha tcuh la le, ha tcuh la mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, taˇ vuiˬ baˬ le. Chi maˇ heˆ ve mehˍ le, awˬ ma teˇ moˍ ha loꞈ la k'oˆ ve, ha loꞈ la teˇ g'aˇ le le. Teˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui awˬ g'a caˇ ve yoˬ mehˍ le, nyi a le. Laˇ huˍ ma teˇ moˍ kaꞈ le hui ceh mehˍ. A te nyiˉ pehˍ daꞈ la mehˍ le hk'e te ve le. Shu g'uˇ suhˍ k'ai laˇ k'o maˇ cawˇ kaꞈ haˉ ve k'ai le, a k'o te, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ htawˇ k'o shu taˆ la le. ครับ เวลานี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะฮะ ท่าที่เรากำลังเต้นนี่ก็เป็นการสื่อความหมายของแต่ละอย่างนะครับ ถ้าใกล้ๆ เที่ยงแล้วนะครับ เราก็ต้องดูไว้นะครับ เขาบอกว่าเวลานี้เขาเริ่มจะหิวแล้วนะ โยกเข้าไปนะฮะ โยกเข้าไป Chaw teˇ moˍ yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ moˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'aw ve yaˇ nehˬ le. Ngaˬ hui yaˇ teˇ moˍ le. Kaˇ laˇ kaꞈ paˇ te chehˇ law mehˍ, yaꞈ nyi kaˇ laˇ kaꞈ. A lo, ngaˬ hui kaˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ ma kaꞈ heuˆ ceh tiˉ mehˍ le. Maˇ taˍ tuˬ k'oˆ paiˍ laˇ mehˍ hk'e te. Laꞈ sheh tcuhˉ leh awˬ caˇ ve le teˇ pawˆ lehˬ, laꞈ sheh tcuhˉ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, caˇ yaˇ gaˬ ceˇ. G'a caˇ e la yoˬ law teˇ pawˆ lehˬ. Maˇ ca yoˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ yoˬ. Saˍ laꞈ shawˍ pon, ngaˬ hui awˬ bon piˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ pon le yawˇ awˬ pon lawˬ laˇ piˇ le. Awˬ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ haˉ lawˬ mehˍ le. Ngaˬ chaw shaˍ caˬ htawˇ kaꞈ haˉ loꞈ la ceˇ mehˍ. Nawˬ ve awˬ tehˉ awˬ tcuhˉ yaꞈ law ceˇ. Ngaˬ chaw mawˇ le k'awꞈ hiˇ gaˇ ceˇ, nawˬ ve teˇ tehˉ a le. Teˇ pawˆ lehˬ le, Laˇ huˍ DJ na kaˇ bon kaꞈ, kehˬ poˍ taˇ leh pawehˇ te chehˇ a law le. Teˇ pawˆ lehˬ, htaiˍ hkawˇ suhˍ k'awꞈ te uiˍ ve mehˍ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ pawehˇ haˉ te la mehˍ, juˇ baˬ taˇ te chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ te tiˉ k'ai mehˍ le, awˬ shehˍ ma g'a k'ai ve, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ le teˇ pawˆ lehˬ. Haˉ lawˬ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le haˉ lawˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ suhˍ nyi chehˇ ve kaꞈ haˉ lawˬ le, awˬ paˇ hkui chehˇ k'o, teˇ hpaˍ haˉ k'awꞈ maˇ lawˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve. Aˬ tehˉ yaꞈ jaˇ ve le le. Lehˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ kaꞈ te tehˉ g'a maˇ maˍ le. Tcuh hk'aw hk'e awˬ ha te hk'awꞈ a shaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ meuꞈ k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ mehˍ le, peˇ lo laˇ le. Oˇ, nyi sha jaˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma vaˇ lawˇ mehˍ le. Teˇ htawnˍ aˬ mui jaˇ k'o, hk'e hk'aw awˬ daꞈ nawꞈ e la k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ daꞈ nawꞈ laˇ awˬ to bawˬ jaˇ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ-oˬ law le. Vaiˇ jaˇ. A lo, kawˆ heh jaˇ ve iˉ mvuhˇ shawˍ hk'e yoˬ le. Caˍ ve, aˬ miˉ aˉ nawˇ hk'e suhˍ caˇ hkuˇ a ve leh le. Caˍ jaˇ kawˆ heh jaˇ iˉ mvuhˇ shawˍ lonˉ hk'e yoˬ. K'ai nyi a mehˍ le. Chi ve teˇ tehˉ mehˉ hk'awꞈ k'o ngaˬ g'a ve mehˍ le, ngaˬ ha hk'a peu-eˬ htawnˍ hkui a ve. Piˇ jaˇ mehˍ le, piˇ jaˇ mehˍ, haˉ nyi law mehˍ, haˉ te laˇ-oˆ le. Nyi kaꞈ nyi laˇ le, maˇ te puiˉ k'o nyi laˇ. Te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ha kaꞈ te laˇ le. Heu jaˇ mehˍ, chi teˇ ceuˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ moˍ maˇ g'aˇ law. Hawˉ hk'aˇ paˍ awˬ hk'e peuˬ laˇ naˍ, cehˬ dawˇ paˍ, cehˬ dawˇ paˍ maˇ g'aˇ law mehˍ le. A lo, chaw mawˇ ceh te mehˍ yaˇ nehˬ kaꞈ le ce. Yaˇ miˇ haˉ yehˉ kaꞈ ba-e. Chaw haˉ paˍ maˇ mawˬ, chaw haˉ paˍ teˇ maˬ maˇ mawˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ geuˆ la law le. Yawˇ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ na chehˇ mehˍ le, yawˇ ธรรมดา mehˍ mehˍ, สถานี awˬ gaˬ chehˇ ve yawˇ. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le, yawˇ kaꞈ geuˆ la leh nyi. Teˇ g'aˇ le haꞈ yuˬ laˇ ve le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haˆ haˆ law mehˍ ce. Uiˍ jaˇ-oˬ. Facebook hk'aw ve g'aw laˇ chehˇ ve le, haˆ haˆ law mehˍ ce, uiˍ jaˇ. Uiˍ jaˇ-oˬ naˍ ce le. Daꞈ jaˇ law mehˍ ce le, ngaˬ hui daꞈ jaˇ law.